Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Arta kejum hek pen kachepachor atum aphan government police atum pen kenep kangnang aputhak havar arat aning kangsam-se chepaklang. Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren along kedo havar arat atum non malom kesolo kesodak social media along kachethang klong police pen mate sorkar pen aron kepathik pon arta kejum pen kachepachor atum aphan kenep kangnang hem kangsam kebeng pon ke isi ningduk lapen chekroidun thekthe pusi havar arat atum pen chethan isai. Lapen ke habe seng ahin pen kaningje pon non kedamtang an abang ke damtanglo, lasi non kevangjilang mate pining 2023 aningkan pen ke aron pathik pon tanglo mate pining pen ke arta kejum hek pen kachepachor atum aphan an ke nep ingnang ponpo asonte mesenji pusi pherangke athengno nangpachinidun. Hamren pen Borson Tisso, Karbi Anglong News. La Karbi Anglong a-reporter atum ade nangtum nangkarju me-olo, ahoklo tema monit atum ke arta ave pen kaboche, mate arta kave pen hemri kachoboche pote laso asapso kesunglo athe, kachoboche nangji pulote kamatha nangji adim dopik, keklem kedam pen danglok ason ason do, lasi tame neli puji abang ke ahoklo, non a-CM sir Himanta Biswa Sarma aphan ta neli choro me-olo, dak pulo arta kave pen kapangri pangdon dokok pulote atum, choklem ekthe chodam ekthe kesung boi dokok. Sitame neli puji abang itum inglong arat abang ke dak ke kamatha nangji asonsi ave, choklem chodam ta do, sai chiki adim ta do. Komane kaselet hui abang achine sitame dak abang ke kachongdat nangji puta mane pote komane abang ke itum Karbi atum ke ahok tema achethe kethi keding ta do, non neli son jongsi ba alangli son apo ta thilot, apai ta thilot, asomar ta arta kave pen pote dak kachelang nangji ta dokok. Lasi non neli puji CM sir aphan choninglo, kedamtang an abang ke damlo, non ipthang pen abang ke labangso abang klemkledet asonte pusi neli choningri. Lang-cholo. Non kedamtang ke damlo. Ante non kedamtang abang neli karjulong abang ke penang an penang hala aron ateng alangli lam kam, alangli lam kaningje pensi abang alangliphansi respect pilo, nep ta neplo. Ante lahai osomar aphan kosonlo neli arjulong. Arnisi ta mane abang ke komatlo ma laso neli osomar aphan ke ekala nangji, kalahon nangji. Ahoklo sir aphan ta choninglo. Ta non iphrang abang ke non ningkan 2023 pen abang ke nangtum klemri pu abang le alangli ta pu asonte kedamtang damlo pu alamsi neli choningri. Amatsi ilitum Karbi atum ta kalanglo, kado itum dalo, kedamtang ke lolo, mane non neli ason, mane puta dak api apo ta. Muthe ilitum Karbi atum kepudun nangji abang ke, ahoklo chititedet chevarvedet nangpo. Aron ateng pen heri non chititedet chevarvedet. Nangtum chititelo ma chevar, itum Karbi atum ke ahoklo. Hala adeng aro ta do, ba kartang ta do, lasi hala keponji abang ta dak chechak peme nangpo, ne chititelo chevarvelo. Ne pai ta. Gossner Evangelical Lutheran Church Karbi Anglong Karbi Pastorate 36 aphong ningkan isi ameipi kepaman. Thangthang niphai kethom arni Gossner Evangelical Lutheran Church Karbi Anglong Karbi Pastorate 36 aphong ningkan isi ameipi kepaman pon. Meiphu Reverend Sodarson Taro, Associate Pastor, GL Church, Karbi Pastorate adunthu kepachini alamthe Catechist Junes Timung, President Reception Committee Dan Kohodai, Catechist Biren Kramsa, Arlongvoti Phonglangso Borpung adunthu prekjam kelun kekan Praise and Worship lapen Margaret GL Church, Langsunpi GL Church, Upper Deopani GL Church Fellowship adunthu Miss Mirmilin Terangpi alangli pen ajok kangthir Bible langpinlo. Adunthu Arnam alam kangvai pontang Speaker Reverend Barnabas Terang, Chairman GL Church Karbi Pastorate alam athepi netum akekroi pathe muchotha pu athepi enponsi jumisen Arnam alam thanpon pajirmi ponthulo. Adunthu lama kangthur jabang Reverend Barnabas Terang, Chairman Karbi Pastorate, labangso amei along ke-ongdung kethe kiding atum chetongdun pen alir ajam pidun. Lapen porphai sirkep pen porphai krehini karcho amei along puthot kangvai pontang Reverend Doctor Solomon Rongpi, President UCF, United Christian Forum, Karbi Anglong, Senior Pastor, Diphu Baptist Church, kejutsi ameiphu pen kejut ahirjume hangsi pini amei mesen pen pajutpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Vophong asar rong isi kachingrum amei kepadopon. Thangthang achiklo niphai phli arni Koilamati havar Vophong asar arong along ningkan isek pen arnisi kadokave rong isi kadokave chingrumpet pen ning kacheparong pen kachingrum mesen ajaimek amei kepadopon. Vophong asar arong, rong kachokimcheng aningkan ke kedamtang 1910. Ladak malom ingnam thepikpiklang, ingnam api atum mate teke bongkrui ingnar ta juiphunlang. Tovar melang kasiksak do, halaso ahut kedo kedam penang an akesung dolo. Bonta aphi adon aphai nangbatbom ongbomsi arong nangthebomlo. Pini anke Vophong asar arong adon aphai pangrumpet pen don 125 aphai letanglo. Lapen kadokave pinso arloso pangrumpet pen bang 609 an aphai letanglo. Non kadokave donrap mekar lapen rong isi kachingrum amei doponlonglo. Pini labangso amei along Patoram Timung arong asar, GB Raising Singnar, Dhoniram Ingti arong asar, mate GB Sardeng Ingti lapen Koilamati Area SGB Lawrence Teron atum chetongdun. Labangso arong ningkan pharo kechok a-Jubilee moning kevangji 2024 aningkan alir alon pen talon ponji pusi Vophong asar arong asar mate GB Raj Teron ahin pen than pachinipon. Pini ongdung pen kachingrum atum pen aning kachingrum atum pen aning cheparong ponsi amei kepadopon ahut kachetongdun atum pen chora nisan chorap sarsi mesen pen mei pajutponlonglo. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Ruk arlo non malom la Facebook along, news along, pehui chethang kluk, arta kejum atum piso ke-en kechokche aphuthak hui, sorkar pen kinep kangnang alamthe hui sami nelitum than cheperi pon, lapen ke awareness ason nelitum pini campaign chepado ponlo. Ante labangso nanglitum rong kabuchi ha kecheng pen non an ningkan ko-an rong kabuchi? Non nelitum aphusar phusar atum pen nelitum pu chingki chethansi kalakha pon atum ke Vophong asar arong abang ke 1910 aningkan si labangso arong ahavar nelitum nanghumrilo, havar nanglanglo, la 1910 pen la pining sengkan an abang ke ningkan 113 an nangpleng. Nelitum don labangso arong adon aphai ko-an do, lapen muluk aphai ko-an do, nelitum don? Nelitum arong la pini an abang ke, nelitum arong adon aphai abang ke don 125 adon aphai dolo. Lapen population abang, rat ahom ta abang ke 609 nyan bak dolo. Te nanglitum pini labangso pining 2023 aningkan pinsomar atum arnisi hajira lapen so-arlo atum hajira aphuthak konat konat atum pathik pon? Nelitum labangso aputhak ke kedamtang ruini aphrangsi nelitum Koilamati Rong Asar Amei, matangte KRA aro lo, laso aro pensi nelitum chingki chethan ponsi la Koilamati havar angkangpi an abang ke isinat ador nangji pu chingki chethan ponsi nelitum la Rong Asar ahin pensi nelitum thik ponlo. Laso ateng pen nelitum hajira ador, la arnisi keklem hajira ador abang ke 250 si nelitum thik ponlo inut ador. Te lake so-arlo atum aphan abang ko-an ne? So-arlo atum aphan sika 200. Lasi nelitum thik ponlo. Lapen hala ok ador pini ta nangtum ahin pen kepathik pon do ma rong arlo? Ok ador abang nelitum rong rup arlo kejor kelam nangji alam abang nelitum chingki chethan pon sitame penang an abang ke nelitum market price abang si nelitum en ponlo. Athe non along abang ke market pen pachetong nangkok, bojar hithi pen pachetong nangkok. Lapusi penang an abang ke nelitum ke-un an abang ke rong rup arlo sitame kethik pon ador dolo. Lapen ke bojar pen sitame nelitum pachetong ponlo. Lapen pini jasemet nanglitum ladak kachingki chingvai pon bikhekoi akethe nei abang kopipi ason dolang? Pini nelitum ladak kachingki chethan pon abang ke la pining asengkan angbong nelitum la sai angdeng amokha keklem kedam pon nangji alam haihui si nelitum chethan ponlo. Lapen ke nelitum kachopha pon. Pangthek thekthe abangphu apardi pani along ledamrok. Borpathar Police Station keparlo angkang apardi pani Bohakangtui along konat pen kevang amonit lone ledamrok amat rat atum kaphere asonsi do. Rat atum tongsekot Borpathar Police atum aphan birta pisi police arideng rat atum hodai dundetlo. Labangso amonit arideng along pen Bangladesh, Nepal lapen India tangka ta longpon. Labangso amonit aphan ajat le arju sita klardak alam chethan thekthe. Hindi alam ta thekthe, English alam ta thekthe. Amat rat atum karju ahut ta amethang alam pensi kethakdun ajok konat pen tong kevang lone chini thekthedet. Non amat labangso amonit aphan Borpathar Police atumsi cheparideng ponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Bangladesh. Hello, latum handa police nong handa ponra, viling vino dak ke itum ke laso amonit. कहाँ से आए आप लोग? हाँ? అందుకే వచ్చారు ఇక్కడ. ఏ అధికారం లేడు బాబా, యుద్ధం చేస్తున్నారు వాళ్ళు. అలాగే ఉంది. అలాగే. ఇక్కడ ఏ అధికారం లేదు వాడికి. అర్థమైందా? ఇండియాలో కాదు, ఈ ప్రపంచంలో ఏ అధికారం లేదు. నేను కొడతామే అంతే వచ్చు, ఇంకేం చేత కాదు. వాళ్ళు కూడా మీరు అందుకే అర్థమవుతున్నారు. వాళ్ళు గొప్ప కాకుండా అది గొప్ప గొప్ప అది నిరూపించుకోవాలి.